Zija zomanena kuti no maliseche yanga asowa ndeno basitu awo andisowetsera maliseche agwireni muwape ndi zono lino president wa dziko lino Professor Apitawa Mutharika wadzudzulatu zimenezi dzatu akunena kuti no inu mukati mupitirize kupanga zimenezozo ndi zoti tumuona mazanga zime chifukwa chani polisi ikhala ndeti kuthana nanu inuyo ayi tifotokoze no bwinobwino tichochitika ndi chani kwenikweni nkhani zono lino maliseche akuti amasowa chakunsanje ndi kuchikwawoku ndiwapezeka zono lino basi no anthu ndikumapezeka mpaka ena kuphedwa zimenezo ndero zidziwa bwinobwino zonena kuti anthu onso ndi anatapidwaso muchigulu chawo ndithu zimenezonso ndeti kudziwa bwinobwino dzulo fatinali pano kufotokoza zimenezo koma zoti no president wa dziko akutipo bwanji zimenezo ndizipetabwera nokuti tizakambe pano chifukwa chani president wa dziko lino atamvano kwa nkhani zimene zimayendera sanangokhala zeteya ano zonena kuti izizi zikusandukano zinthu za serious ndipo pakufunikira zonena kuti no ngati no mtsogoleri wa dziko lino ayankhulepo mwina mwake ena angamve faina ake kuti amve tamafunika ndithudi amve kuchoka kwa akuluakulu ena ake mpapena amapeze kuti akulemekeza ndi kuti ane ndi kutsatira malamulo ndewa wabwerano president wa dziko lino makamaka linali dzulo limenelo kudzeratu mwa mneneri wake yemweno ndiye kutitu ndi Kathe Maulidi ameneyo ndi amene amayankhulira ku State House ndiye kuti amakhala always ndi Apitawa Mutharika pena paliponse amakhala ali limodzi ndi amayankhulira ndiyeyo kumeneko ayankhula kunena kuti Apitawa Mutharika afotokoza kuti no zimene zochitikazi si zinthu zabwino ya ndipo zinthu zoni zimene zochita kuonetsa kuti ndi zinthu zobwerera mbuyo malingana ndi mmene tilili pano zinthu zosavomerezeka sizoyenerera ndi zosavomerezeka malingana ndi zaka zomwe tili zinozi tizikhala pasi ndi kumakamba za ufiti hayi chani tili mu modern era for goodness sake my guys tili nde kuti no mu modern era sizoti tinakalikale lija iyayi nthawi imene no makolo akakhala kaya mmapanga chani iyayi panopa tikuyenera kupanga zinthu sokhanga tili mosinthika choncho ndipo apereka warning makamaka no kwa anthu amene akumafalitsa no uthenga wabodza zimphekesera zabodza onoti yayi maliseche anga asowa kunena kuti no zimenezozo ndi zoti chani zikuyikane m'mavuto komanso ndi zoti ena ake akumatenganso pano malamulo aja kumayika m'manja mwawo mpaka kumapha anthu nkhani zake zimenezo kunoti zimene mukupanga zweti ndeno mukakathera kumaula pasakhale zonena kuti ya president atikhululukire ife nyengo ya Easter atikhululukire ife iyayi muziputadala ndi warning ndimeneyo chenjezo ndimeneyo ndikunalinso ndi kuti kuapanga direct makamakano anthu amene amagwirano ntchito ku nthambi zokhazikitsa ndi kuti no malamulo komanso ndi kuti no bata ndi mtendere kuno ku Malawi tukambaro za polisi kunena kuti no ayike ndithu mphamvu zochuluka tsopano koni sizonena kuti makamaka chakulowa Shire koko kuchikwawa kunsanje ndi zonena kuti no bata labwerera bwinobwino anthu akhala ndi kuti mwamtendere kuli order kuli sanity pasapezeke zono tina akaphedwa chani and dzulo chao chinachitika nchonena kuti no anakwanitsa kupulumutsa munthu mmodzi amenenso amafuna kuphedwa chakomweko kulowa Shire uko apolisi adzatakonjekana kumene kuti gulu lijalo sizoti linasiya tekoni mafunanso liphe munthu wina achita kukamupulumutsa munthu amene amupanga safe ndithu ayi nkhani zaketo kumakamba zotero and tikamakamba zonena kuti apolisi anakhothokera kulowa Shire tikunena panoto ndi zoti dzulo lijali matamanga anthu okwana 43 koma panopa akukwana ndithu anthu 45 amene amangidwa ndithu ndipo amenewo anapitisidwanso pa khoti kuti no akayankhe mlandu umenewo kukhoti kuchikwawa ndipo kumene kudzatayiona nkhani ija agamula kunena kuti anthu onse aja apite tsopano akasungidwe ndiye kuti no kuchichiri prison ndende ya chichiri ndi kumene akawasunga akasungidwa kumene kujaku ndiye kuti zomwe zizachitike ndi zoti akakhala akayankhano mlandu okupha ku high court ya ku Blantyre khoti lalikulu ndithu la ku Blantyre chifukwa chonena kuti milandu iyi yakupha iti imakhala ndi kuti kategori yake singaweruzidwe ku magistrate court ndi khoti lidzala kuchikwawa lidzalachepa kuti liweruze nkhani zimenezi ngakhalenso khoti la ku Blantyre la magistrate silingaweruze nkhani zimenezi ya foma malingana ndi malamulo a dziko lino amene amayenera aweruze nkhani zokhuzana ndi mada zakupha ndi a high court ndi nkhani zikuluzikulu ndi khoti limayenera likhale ndithu lalikulu limene lingathe kuweruza nkhani ngati zili zimenezozo nchifukwa no anthu onse atumizidwanso pano ku Blantyre
kumeneko ndi kumene akapezeke zonena kuti akayankhira mlandu wawo. Basitu ati kuthatu kwa mashashatu kumeneko, ati madolo kutha kwake kumakhala kumeneko. Amafuna otamika kumati kunena panopa right now as I speak, panopa ndimene ndikuyankhula panopa ndi zonena kuti fans ija ili kuchichiri. Anthu amene sanayambe alingalirapo zonena kuti fenaife yatotenga kakhale kundende chani ayi ndithu kumene akupezeka ndi kumeneko. Osati kunena kuti kapena chani ayi basi anangofuna kutamika tatamenye kwambiri mpaka nakumuphato munthu uja, mpaka nakuwaphato anthu aja. Basi twatapidwa nawo ndekula azimayi ndi azimayi tiyana tinato kutiona ino tamma 18 tamma 17 uno tawa angoziputira tawa kaya matenjani kaya iwo ufuna utamika koma mene zayendera ndithu zayenda motero. So we are still following up nkhani izizi zikamachitiketi tizabwera ndi update makamaka mene ziyendere ku court kwa ndipo jamma zozoti fema court mondati makondo mapezekamo kwambiri and timakhala mapeka update akumeneko tizapasana update kuti ku court kumeneko zayenda motani koma dzulo mene zayendera ndi zonena kuti no nkhani izo zitangopangidwa presented kunena kuti judge nkhani yotabwera nayo pano anthu awa apha anthu awa nkhani zakupha basi rusizangaso zimenezo refer ndekuti ku Blantyre ndi kumene mukayankhire. Ndimangofuna upangapo note apa ndi zonena kuti no magayi, look at this, magayi ngati atumizidwa nonso pano ku Blantyre ndiye kuti no ngakhala achibale kuti akaona akapatsire kayani nsima mazozonena kuti no anthu ena akakundende kudzama topatsidwa nsima ndi achibale awo kuti mwina amaka asikhangati akudyako mwina zinthu zolongosoka fama zowa kundende kumakhala zake ndi kundende. Ndiyeno ngati anthu amene wawo akupezekera nde kuti no kuchichiri azibale awo sangakwanise kuchoka ku nsanje kapena kuchikwawa kuti no akapatse zakudya anthu amenewa, ndiye kuti pabede papa anthu amenewa amva kuning'ina osati masewera. Of course zomwe timayembekezera kumamva ndi zimenezi, zimene timayembekezera kuti zichitike ndi zimenezi, anthu amenewa akuyenera amve kuning'ina. Mwina ena akangatengerepo phunziro endi wawa inuyo anthu akuchikwawa ndi kunsanje amene mukulingalira zoti mupangeso zimenezi mwaona noti anzanu kuti kumene akatheratu ndeta tapangani zonena kuti mugwireso munthu wina mumupheso kuti amafuna asowetse maliseche awina wake mukajoyina gulu limeneli. Ndiyeno kuchichiri kujako ndi zonena kuti palibenso amene akakupaseni chakudya kumene kujaku chifukwa azibale anu muzakhala mwasiya kunsanje ndi kuchikwawa. And now we are talking about murder, mulandu wakupha, kutonthoza zonena kuti no nthawi yokakhalira kundendeko ndese nthawi yamasewerato mungakakhalenso mwinaso moyo wa miyoyo yanu yonsetu kapena aposo tunde kuti zaka zochuluka kwambiri inuyo mukakwiririka ndi kutha kwanu kuzakhala kumenekoko pamene muzozonena kuti no I think tikamakhala kunja kuja timakhala ndi njala, timakhala ndi zani, timakhala m'maluzi koma timakhala ndi ufulu. Chifukwa chani ndimatha kusankha kuti lero ndifuna ndipite ndikagoneko pansi pa mtengo apo ndipiridwe mphepo nkachoka pamenepo ndifuna ndipite kaya ndi kumtsinje kuchoka pamenepo ndipita kunsika opanda wina wake kusanzona kuti upita kuti komano ukangomangidwa kundende umakakhala zonoti ufulu umene uja ulibe kumene kujako ndi zoti uzingokhala malo amodzimodzi omwewo ndeti ukamba kwa zaka. Watch out my guy, take it as a lesson, phunzirani kuchokera pamenepa. Machenjezo ndi amene apereka kale mtsogoleri wa dziko lino ndi wonse kwenoti kakhala mtsogoleri zitha kumaona kuti no zomwe zochitika mdziko mozi kumukhudza kumabwera kuzayankhula ndimapanga compare kwambiri ndaza kwera ena amaona ngati kwenoti na hate zakwera ayi komano ndi zomwe zimachitika anyamarazi kwanja kapalamula kapanga zofoira chakwera nkangokhala chete sankayankhula samapangapo kondemo zina zilichonse munapanga noted amangokhala chete zimayirotengeranso ndi kuti anthu omamugwedeza president bwanji somayankhulapo zina zake hayi ayitayankhula nimponi mpaka na maambasada ndi ambasada anthu obwera akunja aja akazembe aja ngati simuyankhula ngati simudzudzula izizi ndefe tipe zikuti notayambira siyo kuthandizani chakwera nkumayankhula foyo ndwakakamiziko nando zonena kuti no zomwe zimachitika mdziko muno sizingamukhudza ya kuma president timakamba sura kwenera aziyankhula pa zimene zikulakwika mdziko muno ndizipeta zonapa pita Mutharika kuyankhulapo noti hayi zimene zikuchitika ndi zolakwika and now apolisi ngati mmagona nawo tikupangani direct kunena kuti no ndikulamulani napa ntchito yanu musagone pa ntchito yanu pangani zonena kuti anthu atani akhalende kutotetezeka ndi malo amene zikuoneka zonoti no kulibe bata ndi mtendereko mukufunika mukhazikitse nde kuti bata ndi mtendere peace and order chilichonse chiziyenda bwinobwino otherwise ngati simukupanga izi nde kuti ntchito yanu mukhala mukuyilepera kungowakumbutsa chabe. So izi ndi zimene timayembekezera makamaka kuchoka kwa mtsogoleri wathu wa dziko lino aziyenda nafe mu zimenezi. So magayi akuchikwawa kunsanje
tiye tipeweni kupanga zimenezi, tisachoserane moyo ndi zinthu zonena kuti no maumboniso tilibe. Edi mpaka kumachita onena kuti agalu amenewa aonjeza amaba maliseche ndetithana nawo alipo wachuluka kwambiri kuno ndeti zithana nawo. Edi live itu pakamera amene ati kumachita uzitchulene ndi hip hop tu ine yakujeni yakulowa Shire kuno hip hop yo tikunena pano pa ili ndithu di ku chichili uko kukumana nazo akuti